Sistem yang digunakan oleh Allah untuk menjaga firman-Nya, untuk menjaga wahyunya, untuk menjaga syariatnya, diutuskan ulama-ulama, dilantik ulama-ulama untuk menjaga, mengkaji, berfikir, agar supaya mereka menjadi pembela kepada Allah, menjadi pelindung kepada syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Maka muncullah Al-Imam Abu Hanifah, muncullah Imam Muhammad bin Idris Syafi'i, muncullah Imam Malik bin Anas, muncullah Imam Ahmad ibn Hanbal, faham tu? Muncullah Imam Al-Bukhari, muncullah Imam Muslim, muncullah Imam Tirmidzi. Ulama-ulama yang hebat-hebat semua. Siapa mereka? Mereka adalah pembela hadisnya Rasulullah. Mereka adalah pelindung kepada keaslian daripada syariat Nabi Muhammad SAW, dengan dikaji oleh mereka, dihafal, berjalan sana ke sini, semata-mata adalah untuk mengkaji tentang ilmu hadis supaya dapat dipisahkan yang mana yang benar, yang mana yang salah. Faham dong? Hada berkenaan dengan sejarah penulisan ilmu as-sirah. Nah, dalam penulisan ilmu sirah ini ada yang menulis golongan orientalis. Golongan orientalis ketika menulis tentang sirah, memperbahaskan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah bertujuan untuk menjelaskan tentang sirah ini hanya daripada aspek zahir, material atau fisikal, jauh daripada menjelaskan tentang sirah daripada aspek spiritual atau nilai kenabian dan kerasulan. Sebagaimana saya jelaskan semalam, bahwasanya di dalam kita mengkaji sirah ini tujuannya adalah mengenali kepribadian Nabi sebagai Rasul, bukan mengenali Rasulullah sebagai seorang yang hebat dari segi kepimpinan, karena ramai pemimpin-pemimpin yang hebat juga. Bukan dilihat sebagai seorang cendekiawan, walaupun beliau seorang cendekiawan, tapi ramai juga cendekiawan, orang-orang yang cerdik, yang pandai yang lainnya. Supaya tidak melihat kepada Rasulullah sama dengan yang lain dalam kecerdikan, dalam kepandaian, dalam kebijaksanaan. Tak sama, beliau adalah Nabi dan Rasul. Orang boleh cerdik, boleh pandai dan sama dalam kecerdikan, tapi dalam kenabian dan kerasulan tidak sama. Faham dong? Jadi ketika mereka berusaha untuk menjelaskan tentang sirah Nabi SAW, ingin menanamkan di hati umat ini supaya mengenali Rasulullah sebagai insan biasa, hanya pandai, bukan sebagai insan yang mendapat wahyu. Oleh sebab itu mereka ketika menafsirkan beberapa ayat-ayat Al-Quran, ya, mereka berusaha untuk menafsirkan ayat-ayat ini jauh daripada hal-hal yang gaib. Mereka ingin menafsirkan Quran dengan makna-makna yang boleh diterima oleh akal. Kalau tak diterima oleh akal, dicari apa tafsiran yang boleh cocok dengan akal, sehingga dipaksakan pun penafsiran tersebut. Seperti ketika mereka menjelaskan tentang firman Allah Subhanahu wa taala, tentang tayran ababil, tentang burung ababil, kan? Dalam kisah Abraha. Ya kan, kalau kita baca surat itu, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin makul. Mereka kata macam mana ada boleh burung boleh pegang di kakinya itu batu, dan di mengkornya itu batu juga. Batu itu panas, kalau dijatuhkan kena kepada tentera Abraha boleh mati. Burungnya pegang, kenapa tak terbakar tangannya, katanya begitu. Jadi kan, badan ini di burung, macam mana burung boleh berjalan, boleh kalau itu batu jatuh mesti kena kepada orang yang di bawah. Macam kalau sekarang kapal terbang itu kan dia ada punya
screen kamera itu kan target mana yang akan kena dengan tapi ini burung katanya tak masuk di akal. Jadi golongan-golongan orientalis seperti ini berusaha untuk menjelaskan tentang Rasulullah dan wahyu yang dibawa oleh Rasulullah yang hanya boleh diterima oleh akal. Kalau tak diterima oleh akal tak boleh. Burung ababil ditafsirkan sebagai virus. Itu maksudnya adalah virus. Bukan ada burung tersebut. Paham dong? Golongan ini adalah menyesatkan cara kita menilai kepada wahyu dan cara menilai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka menafsirkan tentang Isra dan Mi'raj itu bukan Nabi pergi naik, tak ada. Mana boleh melepasi ke atas, kita melepasi ruang hampa udara, perlu oksigen, tak boleh nak menembus, mana boleh Nabi naik ke atas. Tapi itu mimpi. Perjalanan ruh dalam tidur. Katanya begitu, ditafsirkan Isra Mi'raj sebagai mimpi. Kemudian Nabi dalam peperangan Badar dihantarkan bantuan oleh Allah berupa malaikat. Katanya macam mana malaikat boleh turun lawan kepada manusia? Ya kan, tak mungkin. Mana boleh manusia berinteraksi dengan malaikat? Tapi itu adalah yang dimaksudkan adalah bantuan spiritual, semangat keberanian sahabat untuk melawan kepada kaum musyrikin dalam perang Badar. Bukan ada 5.000 malaikat yang turun. Falhasil hal-hal yang gaib ditolak oleh golongan yang namanya golongan orientalis. Sementara kita sebagai muslim dan mukmin percaya akan keberadaan malaikat dan yakin kepada apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh Rasulnya, walaupun ia jauh daripada kemampuan akal untuk mengesannya, namun kita menerimanya karena ianya adalah merupakan khabar yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga oleh Rasulnya.